Biasa, Man. Cuma semak ini. 10.000 be dak cukup ini. Dak apolah, aku nomboki lagi. Yang penting pacak main. Mano lah ye si Fadil ni? Hari lah sore, dio tu nak ngaji pala sore ni. Au, Pan ni sikok, bukannyo nak les malah main. Oi, dah. Nah. Nah, ini dio. Melo-melo si Ibal inilah dio ni. Oi, Fadil, baliklah, sore. Nak ngaji, mandi. Oi, au, Pa. Kau tu ado les biola, eh. Baliklah pulo. Nak pergi kemano lagi kau ni samo si Ibal, eh? Oi, Iqbal, kau tu lah besak, masih be galak ngolok budak kecik. Iyo, dio ni laju males-malesan nak ngaji gara-gara si Ibal inilah. Yo, bukannyo nak main samo sepantaran ni. Oi, dah. Nak main futsal be saro nian ini, oi, dah.